Ita movimentasaun iha munisípiu Baucau atu nune'e povu nia sasán ne'e bele folin. Tanba ne'e fatór importante ida ne'ebé ke susar atu kareta tama sai ne'e susar la halimar. Ha'u fiar katak deputadu lubuk ida ne'ebé ke halo ona viajen ba munisípiu Baucau sira tentunya hatene. Segundu, atu hateten de'it la hatene orsamentu ba alargamentu estrada ou hadi'a urbana sira iha munisípiu Baucau. Ha'u rona dehan 23 kilómetrus. Ha'u la hatene osan ida-ne'e koloka iha ne'ebé, tanba bele implementa iha sá tinan, tanba durante kuaze ita sobu tiha sá, povu koopera ho di'ak, maibé até à data seidauk implementa, ha'u la hatene bainhira loos maka bele implementa. Obrigadu barak, razaun rua ne'e maka ha'u hakarak hatene, tanba dala barak ami ba munisípiu no mós sira sempre husu tanba sá mak sobu tiha depois la halo implementasaun.